You are most welcome. Mwena abatudde mu tenti tubaaniriza mwebale kujja era mwebale kujja kuwagira Mparana Cup. Tiimu y'abatsigazi y'omuruka gwa Kyandago esingire aha Kashenyi eyakabiri aha goolo ina ahari ishatu eza penariti kusinga empaka eza Mparana Cup. Omupiira gukyari makati wano jukira guri 0-0. Omuzaano oguzaanirwe aha kishaayi kya Kashenyi Ishaka Division Bushenyi Ishaka Municipality. Abazaani bahairwe ekikopo, emidaari n'ebindi biconco. Muronde omu tiimu nyowe Kashenyi Ward, nyowe ninza kwija na tiimu yangye ya Bushenyi Veterani na n'ente yangye, nyowe nyine ente zangye ishaka tugiteho aha turiiturane abarasinge bakore ki? Nyowe bakagamba nkazaana omupiira kandi nshoma, omupiira tikukadisikareginga omwana kushoma nabaasa kukora byona so abazaire murekye abaana baaba baine talent abaana mubarekye bagire ki bagumeyo bazaane omupiira. Eminyeeto Na nimbashaba ngu twegye kukora. Twegye kukora ki? Ebi obwo nimuza omu mabaara nimukora busha, nabashaba mubirekye. Tizikuronda esente. Nabashaba mureke kuzaana omu future yanyu. You are still young, mwine bingi ebi mushemereire nimukora, kwonka washiisha obwire bwawe bw'eminyeeto hati obu oine okabushiisha. Nikimanyisa ngu oriyo nokwata emyaka yaawe ey'obukuru. Wakyenda? So nanye ngu mbashabe mbahige. And the champions of 2024 Mparana Cup are Kyandabo Village! Ebyo bikiri aho. Amazima okubeera nga batambula bulungi abatima naffe aba Ishongo nibasiba bagyemu banaffe aba Ibanda Parish Kagongo nibagutamu ntabaro. Tiimu ya Kihani hamwe na Mabona ey'abaishiki zisingire empaka z'omupiira ogw'eminyeeto ezitebeekanisiibwe aba Ibanda Deanery. Empaka ezi zizaaniirwe aha kishaayi kya St George's. Goalkeeper in the air! Goodness me! Kihani esingire Ishongororo aha goolo ina ahari ibiri eza penariti okuhangura ekikopo. Omupiira omu katimba. Oh, ye Musambi Ronald Tukamuhebwa, Tukamuhebwa bakatimba. Omusambi Byamukaba bamukute. Joachim Chansi. Twabasa kuhangura turabire omu group A kandi eyetorobi erimu Ibanda Paris, erimu Ishongororo. Kandi ekigyendererwa eki n'eky'okugira ngu eminyeeto talents zaayo zikurakurane zigyende omu maisho nk'omuringo gumwe gw'okurangirira amakuru marungi omu minyeeto. Ladies and gentlemen, Mabonwa Catholic Parish, I mean Kihani Catholic Parish. And the champions Abasaserdooti nimbasiima bakataho puraani y'okureba ngu eminyeeto abakristo baaza omu kompetishoni z'omupiira. Mbwenu bazaanire kandi nasiima Ruhanga eizooba eri twafuna fayinozi aba Mabonwa Catholic Parish abaishiki nibo baatwara ekikopo nibo baasinga kandi omu bashaija Hasinga aba Chani Catholic Parish. Boona nibaruga omuri Ibanda South, ezo parishes nizo ezasinga.